these characters. That one's Luigi, Mario. Mario, and he's Looks like Peter Pan. and that's it. Yeah. Pan! I think Hook is still my favorite, like, Peter Pan version. Great. Wow. The movie Hook with Robin Williams and, Which movie? Hook. Yeah. Robin Williams. That was great. I still remember. Shabbat Shalom, Sylvia. Check one thing. Good to see you. There were a few letters missing, they were illegible. So even one is one letter is illegible in the entire school. It's called Asul, means micro. So there were a few. So I switched it out for now, and we're depends. I have to get a filter to check it out. We're working on figuring out all that. So, I didn't know we found that earlier. hmm? You said there's stuff missing. I didn't know we noticed that earlier. Nobody rolled to that section that had all the parts missing. So. All right. Well, Shabbat Shalom, everyone. Welcome back. Good to have you here, and glad to be welcoming Shabbat together. We're going to go ahead and get the ball rolling for Shabbat. So, what say we start on page 10? I feel like it's actually been a while since we started on page 10. Like last week, we were coming out of Chag. The week before, we were coming out of Chag. I think the week before was Yom Kippur. Like it's been a while since we've done a full Kabbalat Shabbat. So good to get back into it. Page 10. Yedi nefesh av harachaman meshochav dach eretzonach Yarutz avdach kemo haya yishtachaveh mul hadarach ki erav lo yedidutach mino fetzuf vechol tam hadur naeh Ziv haolam nafshi cholat ahavatach ana el narfa nala
בהרות לנועם זיווך, אז תתחזק ותתרפא, והייתה לך שפחת עולם, ותקיימו רחמך וחוסנה על בן אוהבך. כי זה כמה נחשוף לראות בתפארת עוזך. ענה אלי מחמד ליבי, חושנה ואל תתעלם, הגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך. תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך. מהר אהוב כי בא מועד, וכונני כי מעולם. יננננננ, יננננננ, ינננננ, יננננ, ינננננ, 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 יננננ, ינננננ, Page 11. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריע נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נריע נריע לצור אישנו, בזמירות נריע לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריע לו צ'ושנו כמה פנה בתודה, בזמירות נריע לו. ארבעים שנה אקוד בדור, ואומרם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשפטי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי. Page 13. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא
על כל אלוהים, איי איי איי, כי כל אלוהי העמים אלילים, באדוני שמיים עשה הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז. הבו לאדוני כבוד שמו. שאו מנחה ובואו לחצרותיו. page 14. השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בל תימות. ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגר הארץ. ירם הים ומלואו, יעלוז שדה וכל אשר בו. איי איי איי, אז ירננו כל עצי יער לפני אדוני קיווה. קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. ינא נא נא ינא נא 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 ינא נא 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 ינא נא נא ינא נא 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 Yana, yana, yana. Page 15. Adonai malach tager haaretz, yismechu im rabim. אוהבי אדוני סינורה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אוי זרוע לצדיק ולשרי רב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. Page 17. מזמור. שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פיתחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו. תבל ויושביה, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו. לפני אדוני קיווה, לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק,
ועמים במישרים. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קרובים תנו תארת. Join together at the red arrow, bottom of page 20. Romemu Adonai Eloheinu vehishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu vehishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. I invite you to rise as we turn to page 21 for Psalm 29. Mizmor LeDavid, Havu l'Adonai b'nei Elim, Havu l'Adonai, Kavod va'oz, Havu l'Adonai, Kevod shemo yishtachavu l'Adonai, v'hadra kodesh, Kol Adonai al hamayim, el hakavod hirim, Adonai al mayim rabim, Kol Adonai Bakoach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, Vaishaber Adonai et arzei halvanon, Vayarkidem kmo egel Levanon, Vesirion Kemo venrei mayai, Kol Adonai chotev lahavotesh, Kol Adonai yachil midbar, Yachil Adonai midbar kadesh, Kol Adonai yachol elayalot, Vayechesof Ye'arot Uvechalo Kulo Omer Kavod Adonai Lama Bul Yashav Vayeshev Adonai Melech Leolam Adonai Oz Le'amo Yitein Adonai Yevarech Tamo Vashalom Yai nai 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 nai, Yai nai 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 nai, Yai nai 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 nai, Yai nai nai. You may be seated as I will continue by welcoming in the Shabbat bride with Lecha Dodi, page 23. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'dibor echad, Hishmianu el hameyuchad, Adonai echad u'shmo echad, L'shem u'tiferet ve'litila. Lecha Dodi likrat kala
פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Page 24. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Page 25. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו קומב עלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בין פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה,
לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated as I will continue with the psalm for the day, Psalm 92, page 27. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, טוב להודות לאדוני. להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, להגיד בחסד. צדיק התמר יפרח, כארץ בלבנון יזכה, שתולים בבית ארוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינבון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר ארוני, צורי ולא הבלעת בו. Page 29. אדוני מלך, גאו לבש אדוני, עוז התעזר, אף תיכון, תבל בל תימות, נכון כיסך מאז ועולם אתה. נעשו נהרות אדוני, נעשו נהרות כולם, ייסעו נהרות דוח ים. מקולות מים רבים מרירים משפרי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. די נה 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 יא נה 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 יא נה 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 יא נה נה יא נה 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 יא נה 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 נה. This time we're going to take a moment and reflect as we transition from the Kabbalat Shabbat service to the Mariv service. We'll take a moment to reflect on the last week, week that just passed. If you'd like, feel free to close your eyes. And if you don't want to, no obligation. You don't have to. But we'll take maybe 60 seconds to just kind of reflect on the past week and all the stresses and all the bad things that may have happened, to let go of those so we can enter Shabbat with a spirit of peace. And all the joy and the smiles and the love and the good things, hold on to those so we can also enter Shabbat with a spirit of joy. We'll take about 60 seconds.
invite you to come back. Before we go on, does anybody have anything they'd like to share from the past week? Feel free. Your daughter got married last week. It was wonderful. Mazal tov, and wishing them many happy and healthy years together. And I hope they're enjoying Florida. I hope they're enjoying Florida. Yes. My dad just had heart surgery this morning. He's doing fine, but, still, heart surgery. Yes. So wishing him a refuah shlema. Hope he has a full and quick recovery. And we'll be thinking about him and hoping, praying for his health as well. Anybody else want to share anything? I was in Colombia because my fiance is living in Ecuador right now, but his flight was delayed and it was right before Shabbat and our Airbnb was right next to a Chabad, so I went. But the thing was that it was right on the ocean, so I asked him, like, did you guys just put a sukkah up right in front of the Caribbean? And the answer was yes, and it was like a sight to behold, and everyone should go to Cartagena for that. Super fun. If you can't get there, I just wanted to share that. That is very cool. I've never had it before. I said I've done Shabbat services on the beach before, like right by the ocean. That's always fun. I've never done Sukkot, right, like a sukkah right on the ocean. That's pretty cool. There are all these families who have been there on vacation for the whole week for all the holidays. And I was like, well, that's all right. That's gotta be risky with the, like the higher winds and You build it right, you'll be fine. And I trust them to know how to build it right. They've probably done it a few times. I'll say they've probably done it a few times. How is Colombia otherwise? How is Colombia otherwise? Oh, so great. I was there for 5 days. This is where I was like from Miami. I had no idea. I can always recommendations. Excellent. I said my college roommate did a semester abroad in Ecuador, but not Colombia. So glad it was a good trip. Next one. Excellent. Anybody else have anything to share? So glad y'all are here. Glad to be celebrating Shabbat with y'all. And welcome home. Mazal tov. Refuah shlema. We'll go ahead and continue. 3 lines from the top, page 39B. I'll give y'all half a second to get there. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kila ma'asav b'yom hashvi'i, v'yikraehu Shabbat kodesh me'erev v'ad erev, ונתנו מנוחה לעמו ישראל בקדושתו. בורא יום ולילה כולל אור מפני חושך וחושך מפני אור, ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המעריב והערבי. Page 40. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך. ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, יומם ולילה. והברך תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל.
El Melech Ne'eman. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ויאמר אדוני אל משה לאמור את אמת ואמונה בשביעי קיימת כזאת דיברת הקשבנו ושמענו וזכור כתוב לי לא שלווה. We'll continue responsively in the English on page 43b. You proclaim the covenant on the seventh day. You love this day we inherited, delighting in its remembrance. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. As we join together, page 44. Umalchuto bratzon kiblu aleihem Moshe u'Miriam u'bnei Yisrael lechanu shira b'simcha rabah ve'amru chulam Mi chamocha ba'elim Adonai, Mi kamocha nedar ba'kodesh, Nora tehilot oseh vele, Malchutecha ra'u vanecha bokiyam lifnei Moshe, Zeili anu ve'amru, Adonai yimloch leolam va'ed, ונאמר כי פד אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מכנו לחיים ופלוס אבינו סוכת שלומך. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום אתה ועד עולם ופלוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. I invite you to rise as we turn to page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת, לדורותם ברית העולם.
ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. We'll remain standing for the Amidah, which is recited privately in the evening, beginning on page 47 and going through page 52. It is still Rosh Chodesh, the beginning of the month of Cheshvan, so please don't forget to include the insertion on page 50. As always, please feel free to use the Hebrew, the English, or use this time for your own personal prayer. We're going to remain standing afterwards, so if you don't want to have to sit down and get back up, you'll just feel free to kind of half close your book, and then that way I know you're done at the end. Said
rise as we'll continue at the top of page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. Page 55, סברי חבריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו, בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה וראשית, כי הוא יום תחילה למקרה קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, באותנו קידשת, מכל העמים, ושבת קודשך, באהבה וברצון, הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים. And I will remain standing for Aleinu, page 56. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ועולים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומי. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפצולתו, כך כתוב בתורתו. וידעת היום והחשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. אין עוד על כן נקרא לך ותמלוך עליהם לעולם ועד, כי המלכות שלך היא, ולעולמי עד תמלוך בכבוד, ככתוב תורתך אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו You may be seated. This time we take a moment to recognize that today and in the last week we observe the yahrzeit of Ethel Bernau, Ida Bolshinskaya, Helen Cohen, Mayor Eisenberg, Harry Elmetz, Joseph Engel, Robert Fleischer, Joseph Goldforb, Margaret Goldstein,
Ben Goldstein, Fanny Goldstein, Marion Green, Betty Jaffe, Hannah Kaufman, Michael Kimmerling, Brian Kimmerling, Joan Langer, Ida Lehrer, Lena Lipsitz, Sam Mazer, Tanya Pesachovich, Frida Pincus, Lena Radwin, Amelia Rittenbaum, Ruth Sikora, Jonathan Silverman, Ivan Weintraub, Sura Weisberg, Sophie Yane, and Eleanor Zellen. We also continue to mourn the recent passings of Dolly Staff, Eve Mazer, Betty Torme, Sandy Copeland, and Anita Gauss. Zichronam livracha, may their memories be a blessing. Invite those in mourning and those observing yahrzeits to rise as we'll turn to page 30. And we'll read together, invite you to read with us the prayer on the left-hand column. Ribono shel olam, Elohei haruchot lechol basar. Master of the world, God of the spirit of all flesh, it is revealed and known before you that it is our fervent desire to praise your name and to remember and honor our beloved that we just mentioned by reciting the Mourner's Kaddish in the company of a minyan. May our presence today with our community find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed the Kaddish. May your name, Adonai, be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign everywhere. Baruch Shem Kavod Malchuto Leolam Va'ed. Oseh Shalom Bimromav. Hu Ya'aseh Shalom. Aleinu v'yad kol Yisrael v'ad kol Yoshvei Tevel. Bimru. Amen. Before we conclude, just a few briefish announcements. First, Shabbat Shalom. Thank you for coming. Thank you for being here and being part of our community. Tomorrow morning, 9:30, we're right back here. Actually, we got a busy day tomorrow. I think 8:30 is 8:45. 8:45. That's what I said. 8:45. The Walking Village will be doing their first walk, and then the second one's at 9:30, I believe. So come join the Walking Village. 9:30 will be starting in here. And we are celebrating Foundation Shabbat and celebrating all the people and things that our Temple Bethel Foundation does to help our community be the community that we are. So come celebrate with them. And also Sharon Swain will be running her Kehillah service in the boardroom right across the hall. So I hope you'll join us for 1, 2, 3, all of the above, some combination of the above. Would love to see you tomorrow morning. Saturday night, don't forget to turn your clocks back and fall back an hour, and then be miserable Sunday morning because you lost an hour of sleep. Oh, you gain an hour? Oh, that's right, you gain an hour. Oh, then feel extra rested Sunday morning because you got an extra hour of sleep. This is why I just feel like we should just have the same time all the time. I'm a proponent of that. Lobby your Congress people. Yeah, well, it's a farmer thing, I know. But anyway, Wednesday night, the Birmingham Jewish Federation and Foundation is putting on, there's a men's event with John Spencer from West Point. So contact the Federation for more information. He is a urban war expert and will be talking about the war in Gaza and what Israel's done. So come check him out on Wednesday. And because of that, on Thursday, instead of Wednesday, we'll be doing our monthly Torah on Tap. Thursday, 7 o'clock, Back 40 Brewing in partnership with Temple Emmanuel. Cantor Whitner and I will be teaching. And of course, first round's on us. Next Friday, very excited. 5:45, we have our next Shabbat Ruach.
Since about March or so, we have had a group of congregants who have been working together to develop a musical Shabbat service, and they'll be debuting next week on Friday night. So come join us, and if that's not motivation enough, which it should be, we have a pasta dinner afterwards. So come with a meat sauce. So come join us for dinner, come join us for the service, come join us for both. And then next Shabbat, next Saturday is Veterans Shabbat in honor of Veterans Day weekend. We're honoring all of our congregants who served in the armed forces. So come celebrate and join them. And it's also Family Shabbat. So Robin Berger will be downstairs. Stephanie Butler will be in the boardroom with the older kids. So I hope you'll join us. And then if you still haven't had a chance to check out the Civil Rights Experience and do a tour, Sunday, November 10th at 1 o'clock, you can register and take a free tour of the Civil Rights Experience. And finally, last but not least, I don't know if you've heard or if you're aware, Tuesday is Election Day. As Rabbi Brad Artson would say, it is a mitzvah doraita. It is a mitzvah from the Torah to vote. So go exercise your civic and religious responsibility and go vote on Tuesday. Polls 7 a.m. to 7 p.m. That's your deadline. Go and do. Anything else? Yeah, it pretty much covers it. If you are coming tomorrow morning, it is a tailgate theme, so wearing the jersey of your favorite team. Yes, it is a little more casual tomorrow, so you can wear your favorite sports team shirt or jersey tomorrow morning. So hope you'll come celebrate with us. We'll give you a small taste of next week, as we'll conclude with Shalom Aleichem, page 73. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Ay, ay, ay. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boechem l'shalom, malachei השלום, malachei elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boechem l'shalom, malachei השלום, malachei elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Ay, ay, ay. Boechem l'shalom, malachei השלום, malachei Elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni l'shalom, malachei השלום, malachei elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni l'shalom, malachei השלום, malachei elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Ay, ay, ay. Baruchuni l'shalom, malachei השלום, malachei Elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem l'shalom, malachei השלום, malachei elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem l'shalom, malachei השלום, malachei elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Ay, ay, ay. Tzedchem l'shalom, malachei השלום, malachei Elyon, mi melech malchei hamlachim, HaKadosh
Baruch Hu. Shabbat Shalom. Wishing everyone a peaceful and a restful Shabbat, and hope to see y'all tomorrow morning. Shabbat Shalom. Oh, by the way, registration is required for the class and dinner next week. Oh, yeah. How you doing? Oh, cool. Good, and yourself? How was Chicago? It was nice. Thank you. How's your dad doing? Yeah. How's your dad? I haven't talked to my dad much since. But For the last month.